Oke, hello. Nama saya Erwin Subhanaan Erik. Oke, untuk bagian pendahuluan, kita akan membicarakan mengenai latar belakang ekstremisme agama dan peranan falsafah dalam menangani ekstremisme. Latar belakang ekstremisme agama. Definisi: ekstremisme agama melibatkan pandangan atau tindakan melampaui yang tidak toleran terhadap interpretasi agama lain. Punca modern adalah ketidakstabilan politik, diskriminasi sosial, ketidakpuasan ekonomi, dan penyebaran melalui media sosial. Kesan: menyebabkan ketegangan etnik dan agama, konflik, kekerasan, serta perubahan undang-undang dan polisi keselamatan. Peranan falsafah dalam menangani ekstremisme. Analisis rasional. Falsafah membolehkan pemahaman akar pemikiran ekstremis dan konflik yang didorong agama. Jabaran etika: menyelesaikan konflik antara kebebasan beragama dan keselamatan awam secara holistik. Langkah strategik: menyediakan dasar anti-ekstremisme yang adil dan menghormati hak individu. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Fauzan bin Sabah dan akan menyampaikan tentang perbandingan pendekatan aliran falsafah Timur, Barat dan Islam bagi menangani isu ekstremisme. Rasionalisme Barat lebih menekankan penggunaan logik dan akal dalam memahami isu ekstremisme. Ekstremisme dianggap sebagai ancaman terhadap kebebasan berfikir dan hak asasi manusia. Usaha seperti pendidikan dan kempen kesedaran dijalankan untuk mempromosikan toleransi, pemahaman antara agama dan hak individu. Manakala moderasi Islam atau wasatiyah yang bermaksud pendekatan sederhana, adil dan tidak melampau. Nilai ini berasaskan ajaran Al-Quran dan Sunnah. Ianya menghancurkan sikap toleransi, keharmonian dan menghormati hak orang lain tanpa menggunakan kekerasan. Peranan prinsip ahimsa dalam falsafah Timur berbanding prinsip kedamaian dalam Islam. Prinsip ahimsa ialah prinsip yang tidak menggunakan kekerasan dalam semua aspek kehidupan. Ianya menekankan pentingnya komunikasi, empati dan pertimbangan terhadap kesan daripada setiap tindakan. Prinsip kedamaian pula sejajar dengan konsep salam yang menekankan nilai keamanan, kasih sayang dan keadilan dalam hubungan sosial. Sebagai contohnya, umat Islam diajarkan untuk memaafkan kesalahan orang lain dan mengelakkan rasa benci serta dendam demi mencapai kehidupan yang damai. Etika toleransi menurut falsafah Islam dan pluralisme dalam falsafah Barat. Etika toleransi Islam membawa maksud tidak ada paksaan dalam beragama. Sebagai contohnya, perjanjian Sahifah Madinah yang mengiktiraf hak agama lain untuk menjalankan ibadah mereka dengan aman. Mengamalkan sikap keterbukaan penting untuk membina masyarakat yang saling menghormati. Pluralisme Barat pula bermaksud penerimaan terhadap pelbagai kepercayaan, budaya dan pandangan hidup. Ianya menggalakkan dialog antara agama dan tradisi untuk membina hubungan saling memahami. Nama saya Simpson Anaganai dan saya akan membentangkan tentang pendekatan falsafah melalui pendidikan dan pencerahan terhadap isu ekstremisme agama. Pendidikan dapat membantu untuk membangunkan pemikiran kritis, yaitu dengan melatih individu untuk menilai dan mengkaji maklumat secara mendalam. Mengelakkan kebergantungan pada kepercayaan atau pandangan yang tidak masuk akal. Seterusnya, pendidikan juga dapat mengajarkan kita untuk memahami ajaran agama yang sebenar. Ini dapat menghalang penafsiran yang melampau serta salah faham terhadap ajaran agama. Selain itu, mendorong mereka untuk menghormati perbezaan kepercayaan orang lain. Yang ketiga adalah untuk mempromosikan nilai toleransi dan harmoni. Dengan itu, mengajarkan menghormati kepercayaan dan pandangan orang lain, serta membina hubungan yang lebih positif antara individu dari latar belakang yang berbeza. Seterusnya, mengajarkan sejarah, budaya, dan kemanusiaan. Ini dapat memberikan pelajar pemahaman yang mendalam tentang peristiwa-peristiwa penting dan perjuangan kemanusiaan yang telah membentuk dunia yang ada sekarang. Seterusnya, memperkenalkan pendidikan, media, dan literasi digital. Ini kerana ia dapat memberi pengetahuan
pada pelajar tentang cara menilai sumber maklumat, mengenal pasti propaganda, dan memahami teknik muslihat dalam talian. Seterusnya, memberdayakan guru sebagai agen pembawa pesan positif. Guru dapat membantu pelajar melihat dunia dari berbagai perspektif yang positif, sekaligus mengurangkan jurang perbezaan yang boleh mencetuskan konflik ekstremisme. Salam sejahtera dan selamat pagi. Nama saya Ronaldo Elana Valentine dan saya akan membentangkan pasal strategi falsafah bagi mempromosikan keamanan melalui keadilan sosial. Jadi yang pertama sekali adalah mengurangkan ketidaksamaan ekonomi dan sosial. Kemiskinan dan pengangguran seringkali membuat seseorang merasa tersisih dan kecewa. Jadi bagi membentangi masalah ini, pihak berkuasa haruslah menyediakan akses kepada pekerjaan, pendidikan, dan sumber pendapatan yang adil. Yang kedua adalah menjamin hak asasi dan kebebasan beragama. Hak asasi dan kebebasan beragama amatlah penting bagi menjamin keamanan bagi mengelakkan perasaan tidak puas hati. Pendekatan ini menekankan keseimbangan dan kesederhanaan dalam agama. Manakala yang ketiga pula adalah memastikan peruntukan sumber yang saksama dalam pembangunan masyarakat. Pembangunan yang saksama di semua wilayah dan komuniti merupakan bentuk keadilan sosial. Kekurangan akses kepada sumber-sumber ini boleh menimbulkan rasa ketidakadilan. Yang keempat pula, memperluaskan akses kepada pendidikan berkualiti. Pendidikan berkualiti adalah asas kepada keadilan sosial. Pendidikan juga memainkan peranan penting dalam mengajar nilai toleransi dan keamanan. Peranan penting institusi agama dalam menangani isu ekstremisme. Antara peranan penting adalah yang pertama, memperkukuh pemahaman agama seimbang, yaitu menyampaikan ajaran kesederhanaan, kasih sayang, dan kedamaian, mengelakkan salah tafsir yang membawa kepada ekstremisme. Yang kedua, mengeluarkan fatwa menentang ekstremisme, yaitu garis panduan jelas daripada tokoh agama mengenai bahaya ekstremisme dan memberi kesedaran bahwa tindakan ekstrem tidak sesuai dengan agama. Yang ketiga, menggalakkan dialog antara agama, meningkatkan pemahaman dan toleransi antara agama, dan membina kerjasama menentang ancaman ekstremisme. Yang keempat, memberi bimbingan kepada belia, yaitu program pendidikan interaktif untuk memahami nilai agama dan menanam nilai positif sebagai perisai terhadap ideologi ekstrem. Yang kelima, kempen kesedaran bahaya ekstremisme, yaitu ceramah, khutbah, dan bahan cetak untuk mendidik masyarakat dan mengenali tanda ekstremisme dan langkah pencegahan. Yang keenam, kerjasama dengan kerajaan dan badan keselamatan, yaitu kita hendaklah mulai mengetahui panduan untuk mengenal pasti kegiatan mencurigakan dan membina rangkaian pemantauan yang berkesan. Yang ketujuh, latihan pemimpin agama, yaitu latihan dalam menangani isu ekstremisme dengan tepat dan memimpin sebagai sumber rujukan yang berwibawa. Yang ketujuh, sokongan kepada golongan terpinggir, yaitu aktiviti keagamaan dan sosial untuk mengurangkan pengasingan dan mewujudkan rasa kepunyaan dalam masyarakat. Yang kesembilan, penekanan nilai kemanusiaan, yaitu ajaran agama menolak ekstremisme dan menekankan keadilan serta kasih sayang. Kesimpulannya, gabungan pendekatan falsafah Barat, Timur dan Barat Islam penting dalam membantu menangani isu ekstremisme agama secara menyeluruh. Pendekatan holistik yang melibatkan pelbagai falsafah dan ajaran agama diperlukan untuk membendung pemikiran ekstremisme secara efektif. Contohnya, pendidikan yang menanam nilai profesionalisme, toleransi dan keterbukaan dari peringkat awal hingga dewasa perlu dikekalkan. Semua pihak harus bekerjasama untuk menciptakan keharmonian dengan menghormati perbezaan dan mengelakkan konflik.